Moin, leve Lüüd. Nu is jo letzt dat grote Geheimnis lüftet worrn, dat ik jetzt en Soloplatte maak. Un zwar op Plattdüütsch. Tominnst dat meiste op Plattdüütsch. Un ik heff jo fröher ok al mit mien Band dor, Timsen un sien Lüüd, Live-Optritte hatt un ok CDs opnahmen. Mit mien Broder Klaus naher ok ümmer veel live speelt un wi hebbt ok CDs maakt. Un denn keem bi mi Santiano dortwischen. Un denn harr ik natürlich nich mehr so veel Tiet un twischendör gung mi dat aver liekers ümmer mal dör de Kopp: Minsch, sallst du mal weer wat Plattdüütsches maken un so. Un ok de Lüüd üm mi rüm hebbt mi dor egentlich ok goot tosnackt. Un nu keem irgendwann dat so, dat ik dacht: Minsch, nu is de Tiet dor un ik heff ok Tiet, dat to maken. Un ik kunn ok en super Team tosamentrummeln, de mi dorbi helpen deen. Un insofern frei ik mi nu, dat wi dat Ding nächstet Johr ruthauen köönt. Un twischendör warrt ju hier ok ümmer mal weer Infos kriegen to dat dor Album. So wiet eerstmal. Velen Dank. Tschüss.